Hey, ciao ti! Ün cordial benvgnü aint il Minisguard da quist'eivna. Mio nom es Gianmarco, ma a me dischni per exaimpel eir Ciao Ghismo. Hallo Tschutti pign. El maissen dalla televisiun. Hey, GM. Uei, pitschen Ursin. Oe, Giamma! Hallo Marco Pign. Ti vezzas, insè d'eira nom Gianmarco Maissen, ma per me do quei u bgers surnoms. E quists surnoms sun eir tema in quista emischiun. Cumanzainsa cul prüm, el Marco Pign, quel d'eira clappo scu pitschen iffant. Eu volaiva insè dir ch'eu sun il pitschen Gianmarco, ma in mia lingua bastaiva quel lura be per Marco Pign. Il vezair ora po dimena esser ün dals motivs perche cha nus clappain surnoms. E quai pon lura esser noms per part ün po plü speciels, sco per exaimpel dus 02. El surnom da Thomas Gautschi, semplamein perquei ch'el ei exact dus meters e dus centimeters gronds. Ni Ursin Monn, el ei il Gritti, perquei ch'el semeglia in Gritti Benz. Es ün po persvas che eir tü hast ün surnom uschè sco eu, dafatta püs. E quels surnoms, quels han üna lungia tradiziun. Uschè vaivan già tieus genituors, la nona u il tat e basat da quels. Pli baul devi en in vitg pliras famiglias che vevan la medema schlatteina, per exempel Tomaschett, Foffa ni Capaul. Alla glieud era fetg cartenta lu, peia tuts mavan stedi a messa e fagevan oraziun. Perquei che la religiun era schi impurtonta, devan els era a tut ils affons nums o dalla Bibla ni da sogns e sontgas. Aschia deva ei per exempel tiels Tomaschetts e tiels Capauls ina Maria. Ni tier tut las famiglias el vitg devi in giachen. A lu vegneva per exempel duront scola grev da saver sch'ins manegia oz in giachen Capaul, in Tomaschett ni forsa tuttina in dals Foffes. Perquei hai lu dau surnoms per saver tener dapart las famiglias. Tier ina famiglia Foffa, nua che la mumma veva num Barbla, leu ha siu fegl Giachen per exempel survegniu mess vitier el num da sia mumma ed ascheia il surnom Giachen da Barbla. In tec auter tiels Capauls, nua ch'el bab veva num Victor. Els eran lu per exempel els Vichis. Poi la feglia Maria vegneva semplamein numnada Maria Vichi ni mo la Vichi. Ni in'autra pusseivladad, ins metteva tiel num era una liug nua ch'enzatgi habitava, per exempel el Giachen dal Dutg ni la Maria dal Crest. Els noms religius che tuots dovaivan da quella vota, sco per exaimpel Valentin, Maria u Gian, quels sun dimena ün dals motivs perche chi's ha cumanzò a dir tuot quels noms. E apropos Gian, mieu producent, el co, el ha dafatta duos da quists noms segns. Hallo, jeu sun il Gion Gieri. Gion, il sogn e patrun baselgia da Mustér. Da leu sun jeu burgheis. Gie, ed il Gieri, gliez ei il sogn e patrun baselgia da Ruschein. Leu stevan nus cu jeu sun naschius. Gie, miu num ei in tec tradiziun en famiglia. Miu tat, lez veva numnadamein num Gion. A miu bab ha survegniu il num Gion Battesta. Ed jeu sun uss pei il Gion Gieri. Forsa hai jeu giu cletg ch'jeu hai buc num mo Gion, pertgei che da lez datti gie ina massa. Ed aschia vess jeu pli probabel esser vegniu in'entira massa surnums, perquei ch'ins vess gie stuiu ver in num in tec pli exact per mei. Aschia ei miu surnum sco Gion Gieri che dat gie buc schi biars è semplamein la scursanaziun Gigi. Ün oter motiv per clapper ün surnom po esser ch'es clappa il surnom per quei che chi's fa. Per exaimpel, per me ho qualchüna da nom e sai il maissen della televisiun. E quel surnom funcziuna be perquei che el lavura propcha per la televisiun. E sche lavuress in stalla, füssi forsa al Gian Paul. Ja, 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 ja. U sche lavuress in fabrica, lura avessi forsa nom Marco Meter u Maissen Marti. U cun cuginuns füssi forsa il fungi. Ja. Il fungi. Ah, quei füss redschi cool surnom. Ma oramai sun io uossa al Maissen della televisiun e quel chatti io eir cool. Apropos, surnoms po quei eir dir simplamaing uschè our d'üna lustiga situaziun. Per me es que fich poch spectacular in quel segn. Ed eir bger amalò scu mattet e mia nona am giava adüna cha saja ün pover kegel. E per üna vota es gnüda speravi üna amia da mia nona e ho dumandò scu ch'ei già nom e alura d'he guardo our da la tschüna o charrozza e dit Kegi. Per il battaisem clappa minchün da nus ün nom. Tradiziunelmaing capita que in baselgia, nu stu però esser. Ma sest che? Ed ha dafatta gia duos battaisems ed uschè dai eir duos noms. Gianmarco e Ghismo. Ma be ün da quels es in mia pass e l'oter? Hop! Ma sun mias stias da battasendas. Tar els battasendas ho minchün ün nom speciel. E quel vain druvo impè del nom chi sto sul pass. Il motiv es ün istoric. Il fundatur dals battasendas, il Robert Baden-Powell, ho il 1907 invido a 21 mats in ün champ cun tendas cuor illa natüra. Il prüm champ da battasendas insomma. Cun quei ch'el volaiva cha's nu vezza chenüns mats chi sun richs e chenüns povers, ho'l do a tuots els istess vstias, üna chamigia e chotschas. Perquei as vezza quellas chamischas eir hoz in di entscha tra ils battasendas. E cun quei cha eir il nom po tradir d'inuonder cha's vain, es alura cumanzò da dir noms tenor il cumportamaint u vzar ora. Uschè ho il bonsai nom uschè perche ch'el es pitschen ed il gizmo es ün iffaint gnoc chi sömgia ün po bger intuorn. Ma eir scha da clapò mio nom da battasendas cui fend, restaregia per ün u l'oter per adüna al gizmo. E listess es eir culs surnoms. Tschertüns restan üna vita intera, scha's vuless u na. Gie, sco til Sigis Maissen da Trun. Siu surnom ha varga siatonta onns. Cul era in buob hai giu num ch'i detti plois en scola. Al Sigis ei ius a casa e raquintau quei alla mumma dal bab. Allura al bab detg: Buots, vegni cheu, vevan stuiu seser giu sin ina soppia, ad al bab veva ina maschina schon lu, ina d'electrisch, da tagliar cavels. Quei ha mintgin stuiu via seser giu pia en duas minutas ha quei fatg cheu zzz zzz a pi sei stau naven tot, dapi vevan nus tgiau blots tot. L'auter di da dir a scola, tots che vegnevan cun tgiau blot, tots che miravan tup da co, mira cheu maissens blots, hai giu num. Plois datti aunc oz en scola. Surnoms è. La tschunavla e sisavla classa dalla Lumnezia ei in ver igniv da surnoms. Ei adina chi ch'entscheiva, allura vegn quei adina gie vinavon. Ad aschia tuttenina dat in surnum. Jeu sun ei in che dun bugen nums ad auters. Oh, quei ei in tec per far legher. Jeu pren mintgaton aschia tgi che fa il passen success ni tgi che va in rema. Nus mirein pli exact sin quels surnoms e figiein uorden. Emprema categoria al giug da bustabs cul ver num. Seconda categoria, els surnoms ch'han ina historia davostier. Forsa da tgi legher che schabiau ina ga. Jau rimnava paninis, perquai gin jeu sa mil num Panini. Il scolast Andriu veva inaga detg che nus eran stai cun skis culla scola, veva el detg a mi Ali Holzkultur, perquei che miu bab ha la firma che ha num aschia. Lu vai jeu adina dau num a mi sin la app da Kahoot Ali Holzkultur. E lu han tschei sentschiu da dir Ali Holzkultur a mi. Ina ga cu nus vevan da far per semtgar per in teater, da crimi lu vev'ins leu da studiar nums e lu gnevan ins ill'idea da far o ti es Hauptpolizist polizist Antercot e lu ussa dapi lu gi atgnamein bunamein mintgin da nossa classa Antercot neu spert. Mo co ei quei insomma da ver in surnom? Tochen ch'el ei leghers, vai von, aber quei vegl lu auf, eis el buc pli schi legher. E quei ei la tiarza categoria. Quels surnoms che san tut tenor far mal alla persuna. Els dus ein il Toschel ed il Dumbo. Oh, io avevo in in'ureglia che sta da. Also lu, also di dat quel film Dumbo che sa sgular con sias grondas ureglias. Oh, minchaton schi aint vi il tema d'üna schon che sun ualti pincha sc'ün toschel. E co ei quel per tei? Minchaton datti sülla gnarva per chi din lur tras o quai. Smareghescha magari er gnanc. Aschia ha el Sigis Maissen fatg tut ils onns cun siu surnom als Maissens Blots. Insomma, siu tip. Sch'ins fa buc stem, sch'emblidan ei, sch'ins fa stem e seresenta sur da quei, lu emprovan ils uonn da furar in tec, ni? Di maniera che gnanc fa stem sco sche foss tuttina piccala ni cun quei. Hi, uschè surnoms pem schon anc esser noschs. Però ti Svizzers, i pem er esser practics u dafatta divertaints. In quel segn giavüsch eu üna bella saira, resta sem e fin bainbod. Tschüss. Ah, bravo. Ussa sem tuots tschels nom da mer, tutti pign. Ja, non vess esser. Ja.